Tuja fertilizer fake jaririitwe muno na bwambiririe nontu bwejire TV-ini bukionanagia antu bagikaira muthetu juria jwa kware nkuniene na igatumwa arimi bakenderua fertilizer na buku rikia kuonanua na bwarirua bukai ikwambiriria kugwatwa fertilizer iria kwikana ifeki guntu mwanya guku Kenya na imwe ikethirwa iri twiga tunini na ingi ikethirwa iri kiria giukarata mboreo iri ng'ombe kana mboreo iri kuma ki ng'ombe ingi nya itharu cia mburi wanungera ukaigua iguru itharu mburi nyethirwa ni watumura nkunia ira kana kiratasi-ini kiria ikwithirwa hikiri na kuri chinyi irethirwe na ria nchukune iraikitwe nchukune cia NCPB na ria Baringo iria ironekanire ciina twiga turia tukwirikana yomba kwithirwa iri cumbi iria irumagua ng'ombe kana mburi na kiria gikuonekana jague anga ni mburi anga ing'ondu na nyono ikwendua ikiragwo fertilizer na DCI bagwete nkunia 700 ntere cia Kakamega ciere kwirikana fertilizer fake gweta kinya kuntere cia Molo na Nakuru County kwagwatikana nkunia 560 ciere kwirikana nyu fertilizer fake na iririkana maguri jayo nontu irikitwe depot ya NCPB maguri jayo ishiringi milioni 1,600,000 na fertilizer iu iragwatirwe ni afisa bandu angi mwanya milioni ka bilioni milioni 1,600,000 inkunia 560 560 na iragwatirwe ni afisa bandu angi mwanya cia thirikari ciringanirite kana bairinganirite batongeretwe county commissioner county ire Nakuru ndake kuma Mara itagwa Leopold Kibara na kamiti mbunge no ine guchunkuna mantu ja fertilizer eu na kamiti iriko mbunge ya mantu ja giurimi ire tongeretwe mubunge wa Tigania West Dr. John Kanyuithia Mutunga bambirio chunkuna mantu ja fertilizer eu fake no mo bara bakinyite mbere kamiti eu gutariria mantu jau i murungamiri munene wa Rwang'irwa Kebs Rwang'irwa Kebs irurutaga ira wagiru bo into guku Kenya Kenya Bureau of Standards irurutaga ira wagiru bo into guku Kenya igo into bira bitumairo guku Kenya murungamiri munene wa Rwang'irwa kana MD oru etagwa Esther Ngari na gukinya nerire kamiti eu embunge gwe kambuni igwitwa SBL Innovate auga kambuni eu ni kwenderia NCPB kana ni kwenderia thirikari fertilizer fake na fertilizer eu niwegeta ikendua nchukune cia thirikari tacio cia NCPB wa Cereals and Produce Board nchukune cia thirikari na fertilizer fake auga teka fertilizer fake gete gukinya wage atuge gete gukinya wage rubura fertilizer fertilizer ndete gukinya wage rubura bukwendekana mea kwina mwanya jwa fake na gintu gite ukinya substandard na fake na gichungu gikiega fake ni jo kugu bakwenderwa maiga anga mboreo ndaru cia mburi ntoe ng'ombe iu ifake anga twiga anga chumbe ng'ombe kana mburi iu fake no wenderwe fertilizer endete gukinya wagiru uria bukwendekana na iu no substandard kana ite commit standard na Kebs ngugewe igutegera ifeki na nyabira bite commit standards gutigira gintu kiri na wagiru buria bukwendekana na to nguge kabea nguge kabea neo na ndi nguge kabea ikurwa na feki iu ni ngugewe
nio ngugia KFC gutigira gintu kiri na wagiru buria bukwendekana kinya gintu fiki gitiki na wagiru buria bukwendekana na kwithirwo wina gintu ikio fertilizer indi gitio kinya wagiru buria bukwendekana standard iria kwendekana kiwango kiria gikwendekana na ndiwe kambuni iu ya fertilizer gwitwa SBL Innovate gekuthithia fertilizer itina wagiru buria bukwendekana na KFC bariuga yatumire baruga ya kuromba yatumire iromba rekwewa baruga ya kuthithagia fertilizer guku Kenya mwaka muthiru 2023 na yaewa baruga lakini bariuga na ndikwewa baruga fertilizer ere irombete igitaburia ira yarombete ithithagia ni iria yitagwo organic fertilizer iria titumaira chemical bakwewa baruga na betekirwe na baewa mujo KFC jora bagakaira fertilizer ne yao bathithia beta bambiria kuthithia ingi iteira baromberete baruga yucho tumira chemical ite organic na bathithia bagekera muri jora jo KFC bageja bakendia na KFC apera na ndino ntuburambererio thithia ingirete ni sample echo tuthime tuone ethora ni gukinya standard nontu tucho bwaretete ati bo bakarega na nyana aria barekite masto jao bakarega KFC betotaga andi baguikia NCPB KFC ni etere hajuki imwe ya thima nayo na itena fertilizer yu itena wagiru buria bukwendekana ngare agwitikirio abunge bamumira muno bakimuragia atiri mwaka junde na bwabaere baruga mwaka muthiru 2023 2024 iro bukujo twira nyomoera witi ukinya wagiru buria bukwendekana na bataraithe u yao ifiki mwaka junde ina burari na ibubwe inyeki watho atureterete bumenya ibubwe inyeki watho iseria buitango gewe kugwata antu bau ibubu bwandika iro kinya taramba gutega gintu kethiro kina wagiru bwa kungana menya ikethiro ija polisi ja DCI batina antu bena umenyo bwa gutega gintu kethiro gio kinya standard kana gitio kinya standard iketumi ukuigwa bakethithia ire gwitwa multi agency afisa bathirikari bandu angi nyingi bairinganirite KFC bakeja batege wagiru DCI beje kana polisi beje kenda biethiro bite gukinyithia wagiru buria bukwendekana ngugi yao ibara bena byo kubakunda mpengo na kugwata into bire bigaikwa police station na chongoni bukamberia na gambari kamberia nontu antu ba KFC nabo bategwikira mpengo ima antu batena chio na bategwikirwa iwatho iseria kugwata antu uwe bagatega bona into byaku bitena wagiru buria bukwendekana DCI nabo baite ngugi kwe kugita yawe ya kugita ate ya kugwata nandi ndona umiro bu na kiuria kiu kia mumira muno lakini ni araiteta ira akiuga atiri barugere barombete mbere 2023 ne fertilizer baretete na KFC bariuga bathima bona ni bui lakini bagwita kuthithia bambeirio thithia into bya fake bite bira baromberete baruga kuteka babaete kanya ka mwaka jumwe bendia fertilizer fake kabejere na okora bajukia baruga bena fertilizer baretere thimo yone kana ri sawa na ne organic irete tumaira chemical bagwita kuthithia bambeirio thithia cia chemical na ticho baromberete baruga ijo karomba baruga kaugwa urenda gwita kurugura nduka ya kwendia into bya nduka weta warugura kamethia agrovet andi murio kwete baruga ya kwendia nduka utijo mwire mbiete ni kana in the case re iko jokia baruga ya kioski ukagita kanjo ya kioski ugeto karugura supermarket bas na ndi ni barugire uba utema kosa bena jo banenkanire baruga gintu kirio kina wagiru bukwendekana babeta bathithio kora lakini bakorwa na ndi bara bathithio kora bokuthithia gintu gitina wagiru bokungana ri ugate KFC tebu bwirite obagwata nontu ibubu inai ibubwe iseria kanya gakugitate kakugwata ibubwe andikiri bakuthima bira bikuthithwa kethira biena wagiru buria bukwendekana na antu bau bwandike ikumania na ugoti bwa Kenya ithirikari buita ngugiu wandu butumba kuwa ngugi enu ikuburema na ne bubwirite kwithira bukigitate bugita na kuma au nandi Kinyoe rais wa nthiguru ya Kenya tawe William Ruto
na tumiritie uga nontu ti fertilizer ki ikwambiritie kumira kinya ntu bakwendia mbeu cia kwanda fake na ciandwa igatema murimi ntame buru nontu teka wina mbureku wahanda kwaumira nthio tutegora tumirite tukari na utekio tikirite wahandite ya fertilizer munda mbuga no juthithiritie kinya no juikirite mboreo no juthithiritie kinya ria itagwa rotation uria anda mboco kaanda mungo ntu mboco legumes kenda citetheria gwikira ruo na nitrogen na umuzetune riu ija kwanda mpempe kairi ucoke no rimwe nyo gatiga mundo utikurima kenda jucokia nutrients iria rotubere muthetu nenda umba kwanda into bigitabara nontu rimwe nya muthetu igutwika jutikumba kuciara bwega nontu jokwa exhausted nutrients iria joina cio cia kurera kimera irio biria bia kurera kimera imera wahandire mwanka biare irio biathira nyoka ndakaire bite ciara gintu kithau wahanda bingi biakura inya cuburia kwou irio biu bia kimera otebio bi muthetu na jo kimera gakiranda gikithiro kina mparembe nogero tigane akeni kiu gikureria o gitugutare akora watuguta rikora rika iyo rikamboreo riu nandi muthetu riu nandi gwatuika jukugea irio kairi nandi no wande kimera gikona bia kuria bwega kenda kibwa nandi raisa riuga nontu kwibo bakwendia mbeu iu onya wanda muthetu ne jo mwanga gwatuika otekio gikuma nontu ifeki nyacho na kwibo bakwendia fertilizer na nyacho ifeki bakajukirwe tagaria riai iria kiwatho indi ararimi bakamaka nchuku cia NCPB ciena fertilizer ikong'ana na injaga ibete bagure kithirikari na niria ira itagwa subsidize nyengi ukuigua kigwato ema feki niria gwitwa subsidize ira thirikari kwenderia arimi na maguri ja nthiguru nio igwite rimwe kethiro ifeki jewe baringo bauga bagurite maragurire nyomwera depot-ine yae ya NCPB ire gwatiri molo egwati ni inywe igitete atia ikitwe NCPB iwe gwati ni ontere cha Kakamega inyono NCPB ingi na harebo Trans Nzoia no NCPB no iweta nya fake yu na NCPB ni thirikari nduga na kawaida ya gweta kwa mkulima ora nduga ya kawaida ote mwithire na gintu fake ene ogetho icieni na cieni ongwa nayo kabei no kara kangiri 5,600 lakini weje thirikari ukethera i subsidize lakini 1,500 okania choka muchie uweza kulinga munde raja mweje wetete otano ngirije 500 I think ngirije 500 ngirije 500 ya thirikari ayo nandi ne kwirwo ni kwijere fake na nandi ni agachoka 500 ai bothongo mangirije ndemba na nyenja tano gachoka ikajija kathogomete ko uri ukenderwa ko ngirije ya tano bathogomete bale nya transport yo itam expense on the vesa be thoko kathogomete cia choka na 500 bachoka bakothogoma cio bakuringa na injiri ngirije cia kuringwa na iruto na ugeta bau bonde bakwendia fertilizer fake bau bakwendia mbeo fake na baraba batetheretie guciendia kana kuireta gutigira ni kwenderwa arimi nontu NCPB iri nchuku thirikari teka ugo umba kuthithia fertilizer ukauga ndeta kunenkanira NCPB arimi beja kugeta bara subsidize fertilizer iri guru thirikari kenda arimi benderwa maguri ja nthiguru kwou no ne antu baba ingi muno bakwithirwa bagwatenera ini yu yonthe mwanka gwikinya fertilizer ukwendwa ugo bonde bakajukirwe tagaria indi arimi bakamaka nchuku cia thirikari ciena fertilizer njega na ndeto gachoka tukeja kidi ibao bagitete atia ibao bagwirite ibao bakugura fertilizer yu kana ibao bagutigira murimi na kwenderwa fertilizer iri fake yu ukejotegera thirikari ya Kenya ikethirwa thirikari ya Kenya ikienda kwina unyubwa gintu ikwenda kiretwa guku Kenya wena mutaratara jore tumaira kaingi thirikari ya Kenya itiringa biashara kaingi ire ukethira thirikari ya Kenya igitete atia iringa biashara na ukaigua nayo yagitaburea yambirie kuringa biashara ibao itumaira jari ukaigua
ukaigua ni kwenda mbugethro kwina unyiu bwa mpempe Kenya kwina unyiu bwa sukari u ni kwenda iretwa kenda igitate ciujuriria au kwina kanya ni a biashara ira baraba kwenda tumeni baruga bwije Ministry ya Agriculture ya kwandikira baruga gugwitikiria ureta ethero impempe iu ethero sukari ethero kira gitino tauki ethero mucere maguta biu bionthe na ni thithitio ukaingi muno kweja na mbio ikethirwa ge kwenda kugura thirikari ya Kenya ina rwangi ruria rugura kana ruringa biashara rwitagwa Kenya National Trading Corporation KNTC na yarikia na rwangi rugura koguo atuiga kwi thirikari ni kwenda kugura gintu ja kiu fertilizer kenda yenderia arimi iri subsidized ikagura gukurukira rwangi rwa Kenya National Trade Corporation KNTC yagura irete kurukiria kiri rwangi rwa kuthima wagiru bointo bira bituma rwa Kenya na rwa Kenya Bureau of Standards KEBS bathime bone ethirwa fertilizer iu iri na wagiru bura bukung'ana kethirwa ibukung'ana sawa witikirwe no itekanenkanirwo kiri NCPB rwangi rwa KNTC na KEBS iri rungu rwa Ministry ya Biashara Moses Kuria na umere kuna ndi Rebecca Miano riku ni Rebecca Miano riku nandi biarikia KNTC kugura KEBS igutigira fertilizer ina wagiru bwa kung'ana riu igachoke kanenkerwa NCPB National Cereals and Produce Board kwa Ministry ya Agriculture nandi kugita hatia yanenkanirwo kwa Ministry ya Agriculture kwa Ministry ya Agriculture niyo nuntu rwangi rwayo ruria rwina nchukuire ciumba kwa fertilizer iu arimi bakejaira na record cia arimi ni NCPB igaikwa kwa NCPB riu nandi nukuona yauma kwa Moses Kuria ete kwa yaminte kwa Moses Kuria yauma kwa Rebecca Miano KNTC bagura kwa Rebecca Miano kairi KEBS bakuthima bona kethiro iri na wagiru bura bukwendekana kuonekana ina wagiru bura bukwendekana inenkanirwe kwa Ministry of Agriculture kiri waziri Mithika Linturi Mithika Linturi no amejukia no tuteka ministry ina ministry yongwa headquarter ina infrastructure ya ku distribute ine minenkanirwe kiri rwangi rwayo rwitagwa National Cereals and Produce Board NCPB ndururu na nchuku Kenya yonde na ara fertilizer yu thirikari igaikagia arimi bakejaira rwangi rwa NCPB niwe chairman of board oru etagwa Samuel Mbae Ragwa wakuma Mara andi antu bamwe bejete bambiria kuga ministry arungamiri ba ministry na ndo na antu bamwe ndauga antu bamwe ndiuga ja ngwataniro ya Azimio ni ugite umuno itongeretwe leader minority mbungene ere nene Opiyo Wandayi bauga barenda antu barabonde bari ministry na kana ndwangini iri kugwetanirwa na mantu ja fertilizer eu fake kuonekana nchukune cha thirikari ikienda iru arimi bakira go fertilizer maguri ja nthiguru na fertilizer fake bonde bebere ngugine iyo bakauga minister uri urungamirite KNTC Kenya National Trading Corporation Rebecca Miano no urungamirite KEBS Ministry ya Trade nane bakauga ministry ire rungamirite urimi nontu ne kugita ne kugura fertilizer u no ure kugura gukurukira KNTC na no eko distribute fertilizer u nyo bakauga ure urungamirite ministry ya agriculture na igachoka bakauga Estangari wa KEBS kinywe nane machoka bakauga no minister wa urimi Mheshimiwa Mithika Linturi PO Box ikauga na bo anene ba NCPB kinyabo nontu ibo bako distribute fertilizer eu kinyabo PO Box home nandera awa bia gwira inde narawa yabo chama no bodi tekali murungamira lakini bakuwa kinyafi saa bayo ni una ne kuria atire me abaje bara bamenya abalete rip final product they have no say about it na batu batitega no tu ibeje ikireto ki batu is the final product
ngugi to distribution and we don't check the quality bila tureteri batu ya capacity batu akia to distribute batu ya turene nchuku ene nchuku nande mwana nchuku ibya korua nande ni uba lakini nande menya antu baingite kabaije buto abathomithia twabacanura nariko narua bariwa nonto nchuku icia NCPB na NCPB ministry ni urimiire bamunya bate kuona ministry ya trade bariwa thina ere ti ministry ya urimi gatuge atiri waziri bwambere matwambirie na kuga muntu ureterete arimi fertilizer na mbeu fiki akurukite murogi akurukite kinya murogi akurukite mutunyani akurukite mwamba akurukite muthungiri akurukite gintu kira kionde kithuku umba kuthuganiria tiga nkoma ni ake ati kurukite ni untu bwae ni untu thaia jata turari mpare nene muno murimi ibo gwirite kurera nthiguru muntu utinyiritie kiugo tikingiomba kuthithia kibua pisa uchoke nande murimi achi atirite no egutigira kurera nthiguru na bakuthithia kinya bakurima iria cietagwa cash crops muri watu na thina ya dollar rua into bimwe bira turima bikendwa o nthiguru bio bituretaira dollar nago muretere mbeu fake umuretere fertilizer fake tumaketha twithiro twitu nini ati umba kurera nthiguru wengwa kinya wengwa mpara ya mwithira arimite nera andu kumutaithia umuretero maskini at the end of the day fertilizer nye fake yongwa teka umothe riko umwenderia 2,500 ichoke gutwike utikiaga ito ati ona bie kuria kiu ati ona bie kwendia muntu ucu umwethia muthini na ari muriti ngugi wa kuchitaniria na joketie matagaria jara yonde ja kwendekana kenda muntu gutwika kugita atia akomoka nukuona agwitethia maicene akonjorithia into na bionjoka akuthithiera na aratigania bauga igutuania ciringi nae nengi muntu agerio tuania ciringi na renge anga ugona agwe ciringi iu numiretere othata na ukimenya gutuania ciringi nengite mucetho kona ndi muntu burubuntu umwe muno no bwirite kurukerwa tagari ririto na ati kubuto inyangu ge abwirite kinyoka ethoro ingugi ni ari thikara abwirite kubuto ngugi na akathekwa akoriria nchera kenda gutikarija muntu ungi uthugania gutema Kenya ntame ng'ana uyu bumwe lakini niyo tukauga nuntu bau bukareka twambirie kuga imukuru mwithi kenda abuto ngugi na agitate athekwa mbere tukinya wa muntu kubuto ngugi na kuthekwa ikuritwo kujibwa kung'ana kuonania muntu kama ikwari na njara ewo fertilizer utigintu gya kuoya nthi gikiri kinya karatasi-ine kana nkuniene yandiki fertilizer ikuthithio ikambuni-ina na uchoke gutegerwa atiri kambuni iu bwabu kuthithia fertilizer fake buchoke ibau baburetete gukinya inya bukwenderia thirikari fertilizer fake ibau bakurukitie me gintu kina mukururi uri gintu kina makinya bugakara bukiringagia mbugu kampani iji ne bau na ibau bameretete ke mwanke kinya kwenderia thirikari babu buri Kenya National Trading Corporation imatagaria jari kubwajukiria ja gutigira mbere bugura fertilizer eu bukumenyere na wagiru bura bukwendekana KEBS babu bugutonyero ri bukuthima ibonere fertilizer na wagiru bukung'ana ikeja kwithura butathimire bwana thirikari tebuginya bukigura bukimenyete bui ira ndi no wetere na mbere kugura akira wete bugi no kuona bikathinga tu makinya gwatuika o muntu na ngugire aritite ithithiene riu ukagambithwa na mathithio yaku